السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. كي راكم دايرين اليوم؟ جيتكم بهذا الخبز، دي بتي بان، دي بتي بان. Voilà, les ingrédients sont 200 ml d'eau avec 200 ml de lait tiède. غنقولكم بالعربية 200 ml تاع الحليب و 200 ml تاع الماء. 600 غرام دو فارين، 600 غرام تاع فارينة، مغرف تاع سكر، مغرف تاع ماكلة سكر، مغرف تاع ماكلة خميرة، شوية ملحة، وهذوك لي غران تاع الخبز، فوالا، اي فو ميلانجي، تو سامبلومون. سي تري تري فاسيل، فرانشمون هذا لو با إلي فاسيل. هادو لي زانغريدون ما تزيدي منهم، ما تزيدو 40 غرام دو بار، 40 غرام تاع زبدة مذوبة. تبداو ديروا باللي كي تسمحوا لي ما بديتش فاتت لي لا فيديو جو سي با سكي سي باسي. الوغ مع الاول ديروا ليكيد، ديروا الحليب دافي والماء ومغرف تاع السكر ومغرف تاع خميره و40 غرام تاع زبده دايبه 40 غرام دو بور فوندو والملح و سي تو وتخلطوا هكا. و لي غران دو بافو هادي زدتها انا، يبغي ما يديرهاش ما يديرهاش داكور. و 600 غرام دو فارين ما تزيدوا عليها ما والو، حطوا غير لا فارين كما كنتوا تشوفوا هنايا فوق البلان ترافاي باش تعجنوها شويه. مي هاد لي زانغريديون ما تزيدو عليها ما والو، زيدو ريحه حاصله مسكينه هاد المخلوقه مع الفرينه. يا ربي يا ربي يا ربي شفتني مسكينه. دونك هي تعجن، درت الفرينه شت واحد اون كويير ولا دو كويير سوب فوق البلان ترافاي وعجنت، عطيتها واحد شويه تاع واحد شويه ماشي بزاف قد ما اسي فورمي. فوالا تو سامبلومون ان تي فاي فيان، ان تي فا اي فيان تو سامبلومون. اي بي راه كاين هذيك القصعه تاعي حدايا اللي لمت فيها لا فارين، كانت باقي لي واحد دو واحد زوج قطرات تاع الدهان فوندو، درتهم فهاديك لا مارميت فهاديك لا باسين بيتو، وخليتها باش هكا لا بات ما تلصقش. Mais sinon, elle est très bien, sincèrement, elle est très bien de la pâte, chouf. Elle est très souple. Haka tkoun, ma didouche fiha wèlou, hadou les ingrédients, ma didouche fiha wèlou. À part les deux cuillères, à souple et d'une fois que le plan travaille. C'est tout. Voilà. Haka dji. Rémina, elle me dit à fiha en esprit, mais sinon, ça ne colle pas. Dette, voilà, quand baki, ouah de chouillette à dhem, frikès, dette, te marie, bèche, voilà, pour ramasser bien la boule. هيا فو كونيسي لا سويت، غطوها بيان تتخمر ونعاودولي معاكم ان شاء الله. اي بان فوالا جو سوي دو روتور افيك فو. جو مي ندير غير شويه زيت في البلان طرافاي، ما ندير لا فارينا لا والو، نهود هاديك لا بات واحد اون اور ابخي با بلوس، با بلوس اون اور، ساعه بزاف باسكو غادي عاود تزيد تخمر انكور ان فورمون لي بول. دونك فوالا لي تري سوبل لي تري بيل. Je vais la couper. J'ai tenu 10 tas les boules. Donc ça veut dire de l'heure c'est comme de la quantité du coup moi de 10 tas khobz des boules. Ou là j'en ai mangé un maintenant. Hada ma ftart bi avec d'être chouir chouchoura ou fromage. C'est elle est super, ils sont vraiment super bons ce pain. Quand tu vois hada zama en plus essayez bach te dirhom ni petite ni grande quand même. Forme je pense que c'est, j'ai pas pesé hein, mais bon celui qui veut peser être goul comme dirou 10 hada mara hadi bon tout ba wach comme la kant bghiha sghira moyen ou la kbar ana ditthom haka moyen ou jab ghaya عايز تخمر تولي شابه ça suffit la quantité elle est idéale pour moi c'est idéal voilà hadi donc nkemmel haka ndirhom des boules ou njib un plateau voilà ou sed fhom f plateau jawni 10 exactement. غادي نخليهم يخمروا بيان سور، نغطيهم، خليتهم واحد تانيك واحد اون اور، جو فيزي حاجة وحدوخرا اكوتي دونك واحد ساعة هكا، كي تشوفهم كي زون دوبلي سيك سي بون، فوالا، والفور بيان سور تاعكم يحمى، ألوغ ما ندير فيهم لا بيض لا والو، هادو غير الفارينة باغ دوسو كيما هكا رشوا عليهم الفارينة، فوالا، بيان بيان بيان، وقبضوا واحد الخود، خود من الماضي. جبت واحد خد ميما ديما ديما دي هذا جديد هذاك شتيته يا با لونطون اي كوب تري تري بيان وتحلو كيما هكا فريمون حلو ها سون ترو زعما سي بصح قلت لكم اللي خدمي يكون بيان ماضي ولا لا مجيلات جديده بيان سور فوالا
Vous ouvrez bien au milieu du pain. Halloura, il y a quand même, hein. Chacun trouve le morceau de beurre. Allez, j'ai fait derrière le morceau de beurre. Anna, de préférence, dit au morceau de beurre demi-sel. Et j'ai bien, je l'ai mangé tout à l'heure. Fille, avec le benna un peu salé. Oula, c'est super bon. Moi, j'ai mis le beurre demi-sel. Ou vous coupez à des lamelles, des petits lamelles de beurre. Comme vous pouvez mettre du fromage. Hein. Anna, j'ai mis du beurre. Kelly dit s'il veut du fromage, il n'y a pas de souci. Le même principe. Du fromage qui rit ou là. Anna, de tedhan. Voilà, vous mettez partout. Au madrluha fait le four. T'as qui voulait dorer? 20 minutes, 25 minutes. À vous de voir. Qu'il a le four. Je pense, voilà, ça dépend. Il ne faut pas trop qu'il soit chaud. Donc, voilà, le pain. Je pense 25 minutes, faut compter. Je qui tu vois qu'à doré, bien, chbeb, c'est bon. Mâchez la sarbadabard, il était bien. Vous allez voir. Khfif, mderhl, chiche, tout ce que vous voulez. Sincèrement, j'achève ou là à faire. En plus, très facile. Vous avez vu les ingrédients, la préparation, elle est très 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 facile. Un petit moment vite fait ou pour midi. À l'achat, plutôt à 11, voilà, à 10h à midi, vous avez un pain bien chaud. Donc voilà, sur ce, là, je vous laisse. Alaykoum, salam alaykoum, pardon. Et puis je vous retrouve tout à l'heure, fais les commentaires. Et puis d'ailleurs, ça va être des commentaires en direct. Voilà. Bon, ben, comme d'habitude, nous avons les vidéos. Salat wa salam, ala habibina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa salamu alaykum. On te l'a raconté en bas, inshallah. Dumtum fi ri'ayatillah wa hifdih.